He whakawātana motu hake haere ake nei I te Kōti a Rohe o Manukau, I te taitona o Tāmaki Makaurau, mo te whakapae, I tāhaetia nā pounamu e tētahi whānau no tāwāhi I te Tai Poutini, ara o te wai pounamu. E whānā tueke I pupuri nei I nā pounamu I tāhaetia I te marama o Hurai I te tau 2024, ara e nā kaimahi no Te Mana Ārai o Aotearoa, ana ka whakamāramatia aua kaimahi rā no te Waka Rererangi ara o Aotearoa ki te kaiwhakawā a Makaurau I tēnei rangi. Kei te iwi o ngai tahu ara te mana ki te pupuri I nei taonga tuku iho a te Māori ara I tai mai rātou ara ki tēnei kēhi I tēnei rangi. Nā e toru nā rōpū ko te rūnana ara o Makawhio, ko Ngāti Waiwai te hapu, me tēnei rōpū whakahaere ara ko Mawhera Incorporation. Nā I rono te kōti o tira te kaiwhakawā Makaurau, he te kaumā whitu ira 8 kilogramu te taumaha o nā pounamu I tāhaetia. Ko te tikana he 5 kilogramu noiho te tikana mo te taumaha tika I raro I nā ture mo te hoko pounamu. Nā te kaimahi matua Māori ara o Te Mana Ārai o Aotearoa a te wira Lisa Pou. Nā whakamārama, he tauna te pounamu ki te tangata whenua, a e whai ana tōna umana I tēnei tikana tuku iho. Ko te tikana hoki ka toru Aotearoa o tēnei whakawātana.